Ipparput. Nå, atagu, sumiittugut una? Ilumut. Nanortalimmiit tassa Upernavimmut 1500 kilometeringajannik isorartussutilimmik tassa pivugut. Tassa isorartussuseq assigiinnarpaa Københavnimiit Italia tikingajallugu. Tassa nunarput una isorartuukasik. Nuann Nanortalimmiit massakkut Upernavimmut pilluni. Unnuup ingerlanerani Italiamut apuutissanngikkaluarpugut, kisianni aliikkusersueriussagut maani Upernaviup timersortarfianinngaanniit. Tassa nalunaaquttap akunnerani marlunngilluinnarni aallakaatitsissalluta. Tassa pisarneq malillugu SMS tassa aallartilerpoq. Maaniittusi SMS-eqattaarniaritsi, ilissilu aamma SMS-eqattaarniaritsi, tassami upernaaq manna naggammik qangattartitsilerpugut. SMS-ertitineq siulleq aallartippoq. Qanga 1 allariarlugu 1717-imut nassiuguk. Unnuup ingerlanerani tassa pisarnitsitut ilanngutassianik assigiinngitsunik takusaqartassaagut, sofami pulaartoqartarumaarpugut, maani timersortarfimmi najuuttunik aamma oqaloqatillattarumaarpugut, pinngitsooratalu aamma nipilersortoqarumaarluta. Tassa illoqarfinniit aallakaatitsigaangatta pingaartilluinnaqqissaartarparput illoqarfiup tassa paasititsini qanoq illoqarfik pillugu ilisimasaqarnerulernissarput. Unnuk manna tassa aamma taanna piumaarpoq. Aamma pissanganalaartumik pisoqartussaavoq, tassa oqassuugut. Qalipannikunik aamma. Ja. Soqutiginarluinnartunik tassa takusassaqarpugut. Unnuup ingerlanerani soorunami nipilersortussaqarpugut aamma, tassa nipilersortorissagatsigit imaattikkut Martin Mørch aamma Martin Løvstrøm. Qilanaarnat. Tassa palernikuukujuppugut, tassa seqinnerlunilu aamma Upernavimmut pigatta seqinnersuarlunilu pilluni alutornarluni. Tassa alutornartorujussuuvoq maaniilluni. Illimmi maaniinnikuuit? Ja, tassa annikitsunnguamik, kisianni tassa imatut inuit tikinnagit maaniilaartarnikuuvunga, sivikitsuinnakkutaarlugit maanga milaartarnikuuvunga. Kisianni tassa Upernaviup innuttaatigiippagut, Upernaviup illoqarfittut ilisariniarlugu aamma tipisiulaarlugu, nå, illoqarfittut una qanoq ittuusoq. Illoqarfiillu tikitagut tassa ilisaritittarpagut, pinngitsoornatalu aamma Upernavik ilisaritissaqarput. 3962 Upernavik. Upernavik qeqertaavaq nunaqarfippassualik, tassami Upernavik qulingiluanik nunaqarfeqarpoq. Upernaviup innuttai illoqarfimmi innuttaasut namminneq ima ilisaritippaat. Upernavimmi imminut ilisarisimasuup inuit ikittassuunnginnat nalunngilarput immitsinnut. Inissiornerluni ilasseraaraanni taava akisoqattaartarpoq inissiornerlutik. Ilisaritinneqarsinnaapput imaalillugit inuttai, ilai isiginngitsut ittarput ilai inissiornersuullutik. Tassa illoqarfik nuannersorsuuvoq isikkivigitsigami. Avammut isikkivitsivoq. Taamaammat alutorineqartarpoq aamma. Aamma inuttamigit manna illoqarfik nuannersorujorujoq. Taamaammat uanga immaqa inuunerma sinnera naatsuaannarusullugu angerlarserfigisarpara qimalaaraangakku. Upernavik illoqarfiup angullaanngikkaluarpoq kisianni innuttaat inissiornersuup nuannersoq. Innuttaat nuannersut, qiimasut, nuannaartullu. Uumasut piniagassallu nunatsinni sumiiffinni amerlanerpaani pingaaruteqarluinnartartut assigalugit piniagassat Upernavimmut aamma pingaaruteqarluinnartarput. Upernavillu upernaakkut nuannernerpaaffissaminiittartoq innuttaasut ilaat isumaqarput. Upernavik tassa upernalernerani imaratsilernerani tassa oqaraannittut isikkivitsoq ila, pingaarput. Nalitoorujorujussuuvoq. Aamma piniagarsui tikittarpaat qilanaarsuit uani sitsami kananeralaannga illoqaraat. Igalaani tassa qilanaarneq ajornartaginngikkaluarpoq qangaasuupput. Tassa upernarnerani nuannernerpaasarpoq aammalu immaqa ajorsariartavaarnerani kapallammi, qaammaqqut alianaaqutaaleraangat. Immaqa alianaanerpaasarpoq. Juulip 21 eqqaaninngaanniit aggustip aallartissimalernerata tungaanut. Piffissaq taamaalinera sooruna nuannernerpaasartarpa? Aatsaat takkuttarami, ima uunakkaangat. Aasakkut angalaarneq illoqarfik qimalaarlugu. Taava ukiakkut aamma angalaarluni. Immaqa nuniangialaarluni asiarluni. Aasaannaanut uanga nuannarinerisarpara. Sooruna? Joo, tikerallittaalertarami nunaqarfimmi. Tassa upernaaq imaaneraani tassa uanga alianaasersuaraara aamma nunanngitsoorneq kiigakku. Upernaviup imaalernerani alianaatsersuaq annami ukua skipeeratik suli aulaqattaaleraangami alianaatsorujorujorujorujussuusarpara. Aasarnerani. Sooruna aasakkut? Nuannertarnermi aamma taava arsartarnata. Aasakkut nuannaritinnisarpara aamma soorlu silagitsillugu aamma angalaneq Upernaviup eqqaani. Upernavimmi oqaasinnaat pinngitsoornata aamma tusalaartariaqarpagut. Upernavimmiut oqaasinnaavisa maku ilagaat. Ilaa. Soorlu oqalutsinnerlu, taanna oqaluussarput oqarfigisaratigut. Ilaa, soorlu. Angersarlugu oqarfigereerlugu immaqa taannaasinnaavoq. Uanga atortarpara unarsavaq. Qanoq ilinerani taanna atortarpiuk? Qanoq ilinikkuulluuna atorneqarsinnaavoq ini nuannarisaq soorlu. Takormaalluguluunniit unarsavaq, ila uanga taanna atortarpara. Unarsavaq, ajunngikkina. Illit. Ja, nuannisaraangatta imaluunniit oqaluttuartut allalluunniit imaattaraangatta aatsaannguaq ukununnga eqqaagit, ila uanga maanna oqaasinnaavarput. Ilaa. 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 Tassa taanna nuannisarnitsinni atorluartartorujuarput. Uagut Upernavimmi tassa oqaasinnaavarput taamaattunik oqalunnginnatta, imaattunik oqalukkatta. Tassa Upernavimmi uagut ilisarnaatapput taamaattunik oqalunngilagut, imaattunik oqaluppugut, taamaattunik paatsiveerunnartorujussuusarpoq. Immaqa taanna soorlu otte. Qanoq isumaqarami taanna? Tassa haluukkitariinnarlugu immaqa taamaqartoq. Qanorooq? Soorlu otte. Soorlu otte. Qanoq illit nassuiassaviuk? Assik. Amerlangaarmat eqqaasatsak nalulappakka. Amerlaqaaq. Inuunerput nuannersuuvoq maani. Inuit qanilaartigut ataatsimoortuugut. Tamatta taanna atugaraarput. Kaapannguaq nuannisarniarna ilaa. Ja, qujanaq ilaa. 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 Imaallaammi aamma ilikkagaqarpugut. Tassa Upernavimmiut, Upernavimmiittut takusaqarfigivarput. Kisianni aamma alianaartitsilaarniarpugut. Naa, neriuppunga maaniit alianaalaassasut. Sunammaa? Tassa Upernavimmiut Nuummiittut aamma apersulaarnikuuagut. Atagulu Upernavimmiut Nuummiittut kikkuunerat takulaaratsigit. Upernavimmi eqqaamasakka amerlaqaat. Juulleriartortarnera, upernariartortarnera, aasakkut seqernup kaavilernera, imaluunniit upernaakkut seqernup kaaviinnarfia. Eqqaamasakka immaqa pingaarnerusutut aatagigaluanik peroriartornerit illuinnarni, ineeqqat, igaffik, ini sinittarfillu, illisit, illisinik sinittarneq, imminut, qanoruna, oqorsaatiganeq issittaqigami aamma kissersuutaannaagami unnuakkut qaminngasarami. Taava filmeriartarnerit, John Wayne-ikkut, Clint Eastwood-ikkut Upernavimmi tunngavallaanngikkaluit tassa Upernavimmi aallaaveqarpoq tamakku Epi Langberg-ikkut, Paul Rickard-ikkut allarparparpassuillu. Sikunnut pinnguartarnerit arsaaffissuit, arsaaffik patanterujorujorujussuit, kælkindsisoqartarnerit nammineq sukuutsiliortarnerit sløjtimi allarparparpassuillu. Napparutinik qallortarnerit nuuaninngaanniit anartarnerit allallu. Nuannersorpassuit. Upernalertarnera, juullilertarnera, pisittuartarnigut, ilioqqarfimminngaanniit talittarfimmut inuusuttuaqqat taakkua pisittuarfigisartagaat taavali Upernavik tamaat qeqertaa pisittuarfigisarneq nuannersoq. Upernavik, soormitaava illoqarfittut Upernavimmik atserneqarsimasoq? Siullermik Upernaviuvoq, Upernavik. Tassa aatama atuakkiarnikivaa aamma Upernavimmik atilik. Qanga upernisarsimagamik Upernavik. Taava qallunaat immaqa allallu tikeraleriarmata Upernavinngissimavoq. Upernavimmi immaqa taanitsaa eqarariarmat asik naluara. Tusakkakka aallaavigalugit, immaqa anisertarfittut upernaakkut puisi sorliuneq piliartuunnginnama aamma sianiuallaanngimmat. Immaqa natsersuit tamakku puisi avataatigoortartut, Upernavik, upernaarsiorfittut, Upernavimmik tassa taagooteqarsimagaluarpoq. Arlaat qallunaat Upernavinngortissimarpaluppaat paasinnikuusakka malillugu aatagigaluannik. Upernavimmiut oqaasinnaavi suummita eqqaamaneqarpat? Puullarnit, puullaaqillarnit. Sanarsarniarit, tassa atsalassarniarit. Aatsaannguaq. Alikkumiaatta, itsitsuatit, aatsaannguaq, itsigigassat, aatsaannguaq aamma suna. Uha, tammariasaarput. Arlaannik itigartitsigaangat sakkortoorujussuarmik oqarnai, taamaattoqanngilaq. Puullarnit. Taava aamma immaqa piareergaangat soorlu. Arlaat piareeriarlugu taava naggaserlunga. Ual. Uappik taama. Tamakkua taavali tupigusukkaangat soorlu. Ilumut ilaa. Italikkiloqaatit. Pinniikkiloqaatit. Qanoq ilinerani atorneqartarami taanna? Sukkulluunniit atorneqartarpoq taanna italikkiloqaatit. Soorlu meeqqat aamma immaqa ilai ineqigalugit aqartarput italikkiloqaatit. Nuannarinerpaasama ila ajakitsaa. Taanna Upernavimmi palinnerpaarpaat ilaattut ima nalilertarpara. Kikkut tamarmik naluara taamaallaat Upernavik eqqaammat kisimi nalunngilaa. Kisianni suiaannianngilak qanoq isumaqarnersoq. Qanoq tassa ajakatsaa? Ajakatsaa. Ila toqqallaqqinnaarpara. Ila suna soorlu initsikkaangat arlaat imaluunniit torrallaaseqaraangat. Taama ajakatsaa. Ila. Nunaqqatikka tamaasa ajunnginnerpaamik tamaasa kitsaappakka. Aluunnguit. Kaamisinngoora anaananngooralik tamaasa baajerpakka. Aluunnguit Upernavimmeeqatikka, suliaq ingerlasoq aallartereersoq ingerlalluassappat aggustimi takussaagut, ajunngitsunnguuniarisi, ilitsinnullu paarillaarlusi. Qujanaq. Rosa Egede siullerpaajullugu taanna. Taava atooqatiginikuusakka 1972-ernisat. Taavalu Upernavimmi eqqarmiit nalunngisakka tamaasa inuulluaqquakka. Ajakatsaa pania Upernavimminngaanniit. Qujanaq TV-meriarta. Alianaarpisi? Aa, alianaarpisi? Aap. Tassa massakkut taanna nipilersortunik tusartussanngorpugut. Tassa naluara, ilumooq tassami eqqukannersumik oqaatigisinnaanerlugu imaattikkut. Assut, imaattukkut, imaattikkut. Imaattikkut. Imaattikkut, aap. Okay, imaattikkut massakkut nipilersortussanngorput, taakkua marlunnik atuissapput. Avunnaat Ataannalinnut, taavalu Ikinngutikka atussavaat, imaattikkut takanna. Ikinngutsikka, ikinngutsikka, nunaqqatikkalu. Maanna najorasi, allami inuuvunga, maqaasingaarneq artornartoq atorsimasara. Misigaanga maannakkut atulersimallugu, una alla tikippara, ilisarisimasaqarnanga, sunaaffa aaku inuit ittoorisimasaat. Ittoornanngitsut qiimmaqaalutik, inussiarnersuuttutik inoqarnillu. Qatanngutikka, ikinngutsikka, nunaqqatikkalu. Maanna najorasi, allami inuuvunga, maqaasingaarneq artornartoq atorsimasara. Misigaanga maannakkut atulersimallugu, una alla tikippara, ilisarisimasaqarnanga, sunaaffa aaku inuit ittoorisimasaat. Ittoornanngitsut qiimmaqaalutik, inussiarnersuuttutik inoqarnillu. Aap, tassa imaattukkut qutsiorujussuarpugut, nuannerpallaaqaat. Aap, taava illoqarfiit tikikkaangatsigit aamma tassa sammisartagarput tassaavoq aamma timersorneq. Maannalu Upernavimmi timersoqat isikkamik arsartartut peqatigiiffiat UB-83. Qassi? 83. Taanna sammissavarput. Tassa illoqarfinnut tikikkaangatta soorlu Naatat oqaatigereeraa timersorneq sammisaripput. Tupaallappunga UB-83 taama ilaasortaqartigimmat. Nuannaajallannarlunilu aamma takullugu qanoq inivit immaqa timersortartut qanoq klubbertik nuannaralluinnartigigaat. Una ilanngutassiaq UB-83-imut tunngassuteqartoq takulaariartigu. Upernavik Boldklub 83, UB-83-imik naalisarneqartartoq. Tassaavoq Upernavimmi timersoqatigiiffik. Ulluinnarni timersattartut imminut ataqatigiittorujuupput UB-83-imi ilaasortat. Aalajaapput aamma. UB-83 uani isumaqartorujussuuvoq, meeraaninni takkuffigisarpagut taavali nukinnik aallaffigisarlugu ullunnillu allanngortitsiffigalugu. Taava pingaaruteqartorujuuvoq. Soorlu qanoruna. Qanoq nitsuiatsinerpara soorlulu. Qanoq qilanaarisarujuullugu. Qanoq nitsuiatsinerpara immaqaluunniit SSI-tigalugu kammalaatit qangali takusimanngisat takunialerlugit taama soorlu arsaarnitsaa taama anganigisarpara. UB-83 Upernavimmut pingaaruteqarluinnartuuvoq. Tupinnanngitsumillu aamma ilaasortaqarluarlutik. UB-83 202-nik ilaasortaqarpoq. Tassa inuit arfiniliugunik ataaseq UB-83-imut ilaasortaalluni. Timersorneq nuannertuaannarami. Quannaani inuuneq pingaaruteqarnerpaavoq. Taamatut oqarluaannarluni. Timersortartut timersortartorpassuit allat assigalugit timersorneq inuumarissaatitut atorpaat. Timersorneq nuannarigakkit taava timima aalatinnissaanut uani pingaartorujussuugami peqqinnissaq immaqa anguniarlugu. Målertinnagit. Maanna sungiusarnerit maani tassalu timersortarfimmi ingerlanneqarput. Aasarluinnarpallu Upernaviup eqqaamiuisalu unammisaqattaarneri silami ingerlanneqassallutik. Ukiut kingulliit nunaqarfimmi aamma mesterissalernikuupput tassami angummannikuugamik aamma. UB-83 paasivara nunaqarfimmiunut aamma ajorsartalersimasoq. Ajugaassalissavisi? Joo, junioriniittarama angitinik ilaarpiartunnginnama. Taava junior inuusuaq nuannarinerigakku ilagitsillugu. Qangalili. Taava tassa inersimasunut uku ajugaassalissavisi? Ja. Tapersersorneqarneq qanoq pingaaruteqartiginera Nuka Maren Christensenimit ima oqaatigineqarpoq. Arsartartuulluni kaammattorneqarneq pingaaruteqartorujussuusarpoq. Kaammattorneqanngippallaaraanni qanoq iliornittut sanalinarsisarpoq imaluunniit soorlu arsarnermik sunniuteqartarpoq, taava kaammattorneqarneq pingaaruteqartarpoq. UB-83 timersoqatigiiffittut ukiuni 36-ni ingerlavoq. Siunissarmi qanoq isikkoqarnissaa ilaasortanik qanoq neriuutigineqarpa? Siunissaq nerilluarnarpoq suli, suli ingerlarisarpugut. Meeqqammi tassa unammeqataasut inuusuttuaqqat takuarput, taakku neriuuteqalersitsipput arlaannik? Taakku nerilluarnartorujuugaluarput aamma taakkua. Siunissagitsaarput. Siuariartussagutta, timersoqatigiittut kaammattoqatigiilluta ikioqatigiittariaqarpugut. Suna arlaannut imigassakujussuit alarlugit timersorneq aallunnerullugu taava silami arpaqatigiittarnerit, timersornermik takkuttuaannarnerit, styrkeriartuaannarnerit, hallimuinnaanngitsoq. Siunissami arsaannartarnissaq naatsorsuutigivit? Tassa arlaannik ajoqusinngikkuma neriuutigivara siunissami arsaannartarnissaq. En, to, tre. Pulaartoqarpunga tassa UB-83-iminngaanneersumik. Julia Carlsen, imminut ilisaritissinnaavit? Uanga Julia Carlsenimik ateqarpunga, taava 9. klasseriarlunga 85-imi maani pinikuuvunga kisianni maaniinngornikuullunga. Ukiut inuusuttuaraallunga UB-mi ilaasortanngorlunga. UB-83 Upernavillu imminut qanoq attuumatigippat? Tassa UB-83-ip ulluinnarni ingerlanermini, ingerlatsinermini Upernavik ingiaqatigiuaannarpaa imaappoq. Timersornerinnaanngitsumik aamma arlaatigut sammisaqartitsineq imaluunniit inuit ullorsiorneq ikiuunnikkut taavali arlaatigut pilersaarusiortarnikut. Soorlu suusinnaasarpat pilersaarut? Soorlu peqatigiiffiit akkassarneqarpata, sunngiffimmi sammisatseqartitsivimminngaanniit UB-83-minngaanniit akkerteqartavaannartarpoq. Inuit ullorsiorpata kaffilertuusarpugut imaluunniit aamma kingullermik sammivarput, innuttaasunik poorskappalaartitsisut. Tassa arsaannartanngilasi? Arsaannerani sammisanngilarput illoqarfimmi aamma Upernavimmi attuumassutillit arlaannik sammisaqartarput. Tassa ilaasortasi UB-83-imi 202-pput. Ilaasortasi patajaappat? Tassa ilaasortat allanngujuitsorujussuupput ilaasortat. Ilaasortanngersimagaangamik sivisoorsuarmik ilaasortaasarput maaniikkaangamik. Immikkut imatut inissisimavunga meeqqat tallimat tungaanut ukiullit. Angajoqqaatillit arfininngaanniit maaniittalernikuupput. Taava taakkunanngaanniit angajalliinerulaartoq qulinik arfineq-marlunut qulinik ukiullit aamma immikkut trænertarput taava aamma angajalliit immikkut. Taavalu inuusuttuaqqat, angutit, arnat, utoqqasaallu immikkut tiimeqarput. Tassa sineriammi angalasarnitsinni timersorneq sammigaangatsigit ilaasortat ikiliartorput. Ilissimi? Uagut ukiut kingulliit qulit immaqa ikiliartorisaarpugut. Ukiormanna immaqa ilaasortat aamma aatsaat taama ikatsigipput. Trænereqarniarnermi qanoq inissisimava? Ilaatigut amigaateqartarpugut maani ukiut kingulliit immaqa suliffeqarnerit taavalu atoriartortarnerit atsigisaallu peqqutaasarami. Tassa Upernavimmi timersoqatigiit arlallit aallartittaraluartut paasivara. Kisianni UB-83 uninneq ajortoq paasivara. Arlaannik opskrifteqarpisi? Tassa ukiut aallartinnerani naaneranut ingerlattakkagut, ukiut aallartinneraninngaanniit soorlu ukiortaarsiornerit, inuiaat ullorsiornermik ikiuunnerit, taava nalliut UB-83 nalliunnerata nalaani unnutsiuarnerit, meeqqanik anaanartitsinerit, orpiliartitsineq, taakkua aalajangersimasumik ingerlattarpagut. Arlaannik aamma pisoqaqqammivoq UB-83-imik, oqaluttuarisinnaavigit? Qanittumi arnat nunaqarfiillu unammigamik aamma itsingapput. Aap, tassa una. Jens Lennert ukiuni 58-ini timersornerup iluani suliaqarsimasoq Upernavik tassa pillugu oqaaseqartilaarnikuuarput, taannalu takulaariartigu. Siornatigut iluamik arsaattarfeqanngilaq Upernavik, taamaammallu aamma sungiusartarnera killeqarluni. Kisianni ukiukkut sikugaangat, taavanimmiut arsaanneq iluamik ingerlattualertarpat. Taamaalillutillu sikuunerani Upernaviup Kommuniarmiut imminnut unammisaqattaartartorsuupput. Dommeritut misigisaqarfigaara Upernavimmiunngitsoq, kisianni Uummannami dommeriullunga Kalaallit Nunaanni arsaattartut pissartanngorniunnerani Qivveq peqataasoq. Tassa siullermik arsaakkamik assorsuaq kusanartumik nuannersumillu arsaalluarput. Kisianni taava aappassaanik unammigamik qasorpasillutik nukillaangarpasillutik pitsaavallaaratik. Pingajussaanillu arsileramik naamik iluamik nukeqaavinngillat. Arsaq iluamilluunniit malissinnaanagu akeqatilluunniit qanittumi iluamik tikissinnaanagit. Taava tassa taamaariarmat nikinnerup iluani aperiartorpakka, sooruna taama ajortigisusi, taava taakkua ittuat uani taama oqarpoq: Sungiusarneq ajoratta. Taava sooq oqaleriallarami arsaaffik pussaavikkami. Tassagooq ukiukkut taamaallaat sungiusartaramik. Marsimi ukiukkut tassa arsaaffiat saavikkami sungiusarunnaarsimasut. Tassa taamaalilluni sungiusaratik unammiartuinnarsimasut. Jens Lennartimut qujavugut. Tassa eqqaasinnaavara arsaatarfittaarnikuuvusi, eqqaamasara naapertorlugu 1985-imi. Tassa taanna arsiffigineqartarpoq nunaqarfimmiullu. Taanna qanoruna oqaluttuassartali? Tassa aggustimi ingerlanneqartarpoq arsaannerit. Immaqa qilanaarineqarnerpaasarpoq aasakkut nunaqarfimmi illoqarfimmillu unamminissaat. Holderpatsivik peqataasarpoq arsaattarfimmi. Taava silamiinnaanngitsoq aamma maani upernaakkut futsali maani ingerlattarparput. Oqaatigivat peqataasut amerlasarput, tassa qanoq? Soorlu nunaqarfiit tamarmik peqataatitaqartarput, ilai holdit marluusarput. Soorlu ASB 62 1, 2 taamaalerlutik. Taava Upernavimmi. Upernavik ineqartarsimassaqaaq Upernavimmi qulingiluanik nunaqarfeqarpoq ilaa. Ja. Tassa malunnartarpoq ineqartorujuusarput ilai apersortarput inissaaleqillutik. Taavalu maani inisseqartitsinnginnatta timerserianut. Unnuisarfinni arlaanni imaattoq amigaateqarluta. Taakku unamminerani qanoq ingerlasarpat? Kikkut mesteriikajuttarpat? Pissartanngokkajuttarpat? Ukiut kingulliit N-71 Nuussuarmi pissartaasarpoq. Taava ukiut kingulliit marluugunarput siuliani UB-83, taava siorna GM-eriaqqasoq N-71 aamma pissartanngeqqipput. Tassa silami arsaanneq sammereeratsigu illup iluanimi futsalimik taaneqartartoq. Taanna qanoq ingerlanneqartarpa? Hallerput isiginnaartarfeqannginnami taavali mikivallaarluni. Arnat immikkut ingerlanneqartarput, taava meeqqat aamma immikkut, meeqqat anginerit arnanut ilanngillugit, taava meeqqat mikinerit. Taava angutit, holdit maani isikkanik marluk aallartissapput aqagu. Taava piiariartoqartarpoq, puljani agguariarlutigit, taava kvartfinaleminngaanniit semifinalemi taava ikiliartaraarlutik. Maluginiarpara unammeqattaartartusi. Qanoq akulikitsigisumik unammeqattaartarpisi? Ukiakkut imarlittarnermut, ukiakkut pilerinartaraluarpoq futsalertitsinissaq aamma. Marloriarlunga ukiumut kisianni upernaakkut ingerlannerusarparput. Halli matunnginnerani. Siunissaq kingullertut sammileriarlutit siunissamut qanoq naatsorsuuteqarpisi UB-83 iluani? Tassa neriuppugut, ilaasortat amerlasoorujussuugami taava inuusuttuaqqat inuusuttullu soqutiginnillutik taava arsaattarfik aasaq manna qaartitertussaagamikku taava ivingaasaaqqanik arsaattarfittaarnittut nerilluarnarpoq. Taava angimmanniassagatta kujammut. Julia Carlsen, qujanaq, Juliamut ersaataarniarta. Qujan. SMS qanga 1 unippoq. SMS qanga 2 aallartippoq. Aap, uajaartut qutsavigerussuarput. Pattaateqqalaarniarsigit. Tassa Maannguaq Petersen aamma Sofia Dorthe Carlsen. Maannguaq, uajaarneq. Qanoq qanga ilinniarsiuk? 13-ianni aallartippugut 25 tungaanut. Valerius Nielsenip ilaqutariit illuat ataaninngaanniit tikisitaasup dramamik sungiusarpaatigut. Uajaarnermik ilaqarpoq kisianni quiasaarinermik aallaavilimmik taanna imaattoq isiginnaagatsiaavoq attitut. Takutitsivoq. Ja. Sofia Dorthe, illit uajaarneq qanoq misilittagaqarfigitigiviuk? Imannersuaq misilittagaqarfiginngilanga. Aatsaat misileqqaalerpunga. Aap. Ja. Maannguaq, uajaarneq taamatut misilillugu qanoq misiginarpa? Nuannersorujuuvoq oqaluttuassartavia aallaavigalugu. Tassami pulasarpugut oqaluttuassartavianut Tunuminngaanniit aallartittumik. Arnaq, qanormaa, arnaq uillartup imaattava. Meeqqani inuussutissaqartinniarlugit. Qanormaanna. Ataatsimoortunut takkutsimavoq taamani pikeriarluni. Taava illartitserujussuarluni taava taassuma kinguneranik meeqqani inuussutissaqartilerlugit. Taanna aallaavippiaavoq Valerius Nielsenip eqqaasaa. Ja. Sofia Dorthe, taamannak uajaarluni imminut qaangernilaarneq ajorpa? Ja, taamaassinnaasarpoq. Uani aallaqqaammut unamminalaarnikuuvoq. Maannguaq, ilinnummi? Ja, unamminartorujuuvoq aallaqqaammut. Misigeqqaarpialeratsigit taakkuinnaagaluarluta kisianni pikkunarsimaqaaq nukippassuit atorpagut aamma. Siunissamimi uajaartarnissaq qanoq takorloornerpa? Takorloornartorujussuuvoq, nuannarusunngilagut allat marluk peqatigisinnaanngisagut unnuk manna. Taakkualu ingerlaqqikkusuppugut. Maannguaq Petersen, Sofia Dorthe Carlsen, qujanarujussuaq uajaarfigilaarsinnaagatsigut. Ilitsi. Tassa SMS-iullermi eqquissuuvoq Hanne Brandt Qasigiannguit. Hanne Brandt, pilluarit. Aap, tassa maanna quizertussanngorpugut. Pilervisi, pissangavisi? Yes, aana hold 1, hold 2-lu. Hold 1-ermi imminut ilisaritissinnaavisi? Aap, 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 aap. Uanga Lars Petersen, Laasi. Upernavimmiooq. Aapa? Uanga Søster Hammerimik ateqarpunga. Peerusillunga tamaani peqataavunga nukarleqitiga Krusætten peqataanikuummat. Sumi? Qasigiannguani. Perususoq. Hold 2, imminut ilisaritissinnaavisi? Ja, uanga Niels Johan Mikiassen, Upernavimmiooq. Marlunnik meeraqarpunga nuliaqarlunga. Uanga Juliane Mettaaq, Upernavik. Tassa nalinginnaasumik aperisaraluarpunga. Angajoqqaasut isiginnaarpat? Immaqa ilissi tamatumuuna meeqqassi isiginnaarpat? Uanga Pania Nuummi. Aa, ja. Aap, tassa imaappoq siulliuniitassuusi ukunani. Qinigassat pingasuupput, eqqortorlu ataasiivoq. Maaniittisi ilissi, naatsorsuutigivara apeqqutinik uku akisassat amerlasoorujussuit nalunngikkisi. Kisianni tassa siulliuniittarumaarpusi. Ilaa. Ilaa. Aap. Aap. Siulleq. Upernavik qanga tunngavilerneqarpoq? Aa. Uatsi. Apeqqut, qinigassat pingasuupput, ilaa. 1762, 1772, 1782. Hold to. 1772. Yay. Åh. Ja. Hold et. Hold to siuarput. Taava kiap tunngavilerpaa. Andreas Bruun, Anders Bruun, imaluunniit Anders Olsen. Hold et. Andreas Bruun. Andreas. Eqqorpoq. Naligiinniarpasilerpusi. Upernaviup oqaluffia qanga sananeqarpa? 1916, 1924, imaluunniit 1926. Hold et. 1926. Perisisortaat. Aana. Upernavimmi tassa nunaqarfiit ilanngunnagit qassinik inoqarpa ullumi? Tassa umaammaa ikiornikuugaatigut. 1063 imaluunniit 1104 imaluunniit 1199. 1063. Qanoruna? Siulleq, 1063. Eqqorpoq. Naligiittuarsinnarput. Utoqqaat illuat pisortatigoortumik qanga atoqqaarfersiorneqarpa? 1987, 1988, imaluunniit 1989. Hold et. 1988. 3-2. 3-2-mik inissisimavusi. Manna timersortarfik isersimaffigisarput qanga atoqqaarfersiorneqarpa? 2002, 2006, imaluunniit 2008. Hold et. 2006. Hold et, eqqorpoq. Hold et sisamaraaqarput, hold to marleraarlutik. Oqaluffitoqaq illoqarfitoqqamiittoq qanga sananeqarpa? 1884, 1831, imaluunniit 1839. To. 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 1831. Naa. Eqqunngilaq. Aana kingulliit tullia. Napparsimavik qisummik sanaaq siulleq qanga sananeqarpa? Siulleq 1919, 1921, immaqaluunniit 1923. Hold et. 1923. 1923. Yes. Kingulleq. Upernavik nunaqarfiillu qulingiluaasuni innuttaasut katillugit qassiuppat? 2718, 2918, imaluunniit 3119. Ta, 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 ta. Hold to. To. Nummer to. Aap. Kukkuaq. Taamaakkaluartoq hold et ajugaavusi, hold to pattaaniartigu, hold et ajugaapput. KNI-minngaanniit tassa tunisinnikuuvugut, KNI-mut qujavugut aamma tunniussisinnaammata, aajuna pisiniutissarsi. Yay. Aap, tassa aamma nipilersortoqartarpugut. Maannalu nipilersortussat tassaapput Martin Mørch. Tassani atorneqassooq illoqarfik alianaaqisoq kiisalu maqaasineq. Martin Mørch, takanna. Illoqarfik alianaaqisoq. ajorpara nuanninaralugu. Seqineq nuisalerluni alianaaqutaasalerluni. Taamatullu timmiannguit tikereerlutik qartortarlutik. Ujaqqap qaanut miittara qimerluiniarlutik. Taamak aasap ullumi aallartittaraat alianaaqisut. Taamak aasap ullumi aallartittaraat alianaaqisut. Illoqarfik alianaaqisoq najorpara nuannaralugu. Seqineq nuisalerluni alianaaqutaasalerluni. Taamatullu timmiannguit tikereerlutik qartortarlutik. Ujaqqap qaanut miittara qimerluiniarlutik. Taamak aasap ullumi aallartittaraat alianaaqisut. Taamak aasap ullumi aallartittaraat alianaaqisut. Qangaarsuaq inunngorpunga, inuuffiga qimareerpara. Aallartitaasimallunga meeraallunga qimappara. Nunanga alianaaqisoq qimassimavara meeraallunga. Nunanga alianaaqisoq qimassimavara meeraallunga. Nunamut takornartamut pigama assut maqaasivunga. Tassami ilaquttakka maqaasilereersimallugit. Nunanga alianaaqisoq Alianaaqisoq. Qimassimavara meeraallunga. Nunanga alianaaqisoq. Qimassimavara meeraallunga. Nunamut takornartamut. Igama assut maqaasivunga. Tassami ilaquttakka maqaasilersimallugit. Nunanga alianaaqisoq. Qimassimavara meeraallunga. Nunanga alianaaqisoq. Qimassimavara meeraallunga. Qujan. Aap, nipilersortugut qutsavigeriarlugit massakkut maani Upernavimmi timersortarfimmi tusarnaariat isiginnaariat ilaanni apersuulaarallarta. Taavalu. Aanalu, qanoq ateqarpit? Beate. Beate, qanoq ateqarpit? Markussen. Beate Markussen. Illit sumiuit? Upernavik. Upernavik. Tassa illit taava Upernavik ilisaritissagukku, qanoq ilisaritissinnaaviuk? Upernavik nuna alianaatsersuuvoq, upernaakkit sinitsaartarpugut. Tassali alianaattangaarmat avatangiiseq kusanartorsuaq nukinnik aallerfigiuaannagarput. Qanormi taava taamannak aasaanerani seqinniinnaaverla. Aamma ukiukkut tassa taaginnaleraangat qanoq allaanerutigisarpa? Ilaana allaaneroqaaq. Qanoq imaattussavik atai taarserfeqartarpoq aap immaqa amerlasuugut kisianni qaammartaleraangat aamma nukinnik tunineqartarpugut. Tassa imaappoq massakkut piffissap imaalinera tassa qiimmakkiartuaarfiit immaqa taaneqarsinnaavoq. Tassa qangattalerpugut. Ja. Aamma maluginiarlugu tassa maaniinnitsinni aamma qilalugallattaartoqartoq. Ilissinnut Upernavik taava qilalukkallu qanoq attuumatigippat? Tassa pingaaruteqartorujorujussuuvoq kalaallit uagut nerisaqarnerput tassami ila. Taamaallaat killilersingaasarneri soorunami piniartartannguit ila eqqarsaatigalugit killilersikkat pisassaarakkaangata hajaarnalaartaraluarpoq. Aap. Kisianni pissaqartittarpaatigit. Illimmi qanoq ateqarpit? Paali. Paali. Aap. Illit Upernavimmi suna nuannarinersaaviuk? Aasalernera. Aasalernera. Aasalernerani susaravit? Aneertarama atit. Ai, taava massakkut ulluni makkunani aniillattaarujuuginnaavippisi? Ai, taali. Ima nerisassani suna mamarinerpaaviuk? Ima qilalugaq, una naggataatigut qilalugaq illit qanoq iganinni atortigisarpiuk? Matta salaatilertarpunga, mattaat taava qilaloruminermi kuulassit, siaasarlugit. Assigiinngitsunik ingasarpakka suaasalerlugit. Beate, Paalillu, qujanarsuaq unnussiorluarisilu. Qujan. Aap. Tassa iganermi aamma massakkut takusaqalaassaagut tassa nunatsinni politikkikkut suliaqartut aamma ilaanni igatilaartaratsigit tamatuma una Knud Kristiansen atagu suliorniarpamita. Tikilluaritsi, Upernavimminngaanniit iggatilerpatsigit, ullumikkut tassa avannaaniikkatta taavalu upernalerluni, qilalik nalaanniippoq maanna. Tassa qilalagaapput nunaqqatigut. Taavalu aamma qilalagaqaannavippugut, taamaammat aamma nalinginnaasuugunarpoq. Qilalik neqaanut ullumi kisiatsitsigut. Taavali naatsiiaqatseeq uanitsit. Taavali kaariamik, kaari saruseqatseeq, tassa miseraqatseeq kaariamik. Taavali siulereqatsigut mattannik nikkutalerlugu. Taakkua aamma piuminartorujussuupput. Tassa maani upernaleratta qilalik nalaanni tassa qaqortaq siuleqqatut eqqarsaatigivarput. Piareeriaannaavoq. Taamaalilluni ulapikkaanni, ulapilluni kisiannili kalaaliminertorusulluni piuminartunik taava piuminartorujussuuvoq aamma siulerarisinnaalluni. Tassa mattaat neqaattorujussuupput, neqaatsimik nerineqarsinnaapput. Taava tassa siuleraq aana piareerpoq. Mattaat qilalik nikkui aamma aaku. Taavali soorunami Upernaviup timisiaani timisialerlugit. Taava soorunami kinittaarusukkaanni imaluunniit arumaatinut aamma allatut qanerluunniit alerneqarsinnaapput. Uanitseq inunnik sisamanoortuni uanitseq ataaseq ingasaatissagaanni marluk, kisianni ataaseq naammarujussuarpoq. Taakkua tassa qaavani mamassusiiniarput neqimut. Uanitsit taamatut aggupallaannaassaapput. Allatut sariaqanngilaq. Keriaannanngorput. Erniinnaq aamma seeraasaliaatsuukkit mamaqitaasorujussuusarami annikitsumik seeraasaliarluni. Neqi aallartilerparput. Taava tassa una neqi kusanartorujussuuvoq. Taava aggornerani nammineq aamma ima angissusisai nammineq aalajangerneqarsinnaapput, aamma nammineq aalajangerneqarsinnaavoq silinnerissanersoq imaluunniit kisianni uanga taamatut ittuallaartinnagit piuminarneripput. Ukua aatsaannguimmat nakkalutaakkakka qasilittarigit allinngerpakka. Taava erniinnaq aamma taamatut tarilerlugit aamma qasilitsilissaaq illuatungaani. Taava tassa siarujuinnassapput. Yes, taava grøntsagit aallartissagut. Grøntsagini eertakuulorujullu taakku tulluuttorujussuupput. Tassa neqit piareerpasipput. Tassa uani miseqqernitsinni fløde atissuarput, taavalu aamma kaariat itsaliikanniinnarlugit atorsinnaavagut. Taava tassa naggataani miseraa. Ulapittigigaanni kisianni immaqa unnuk nuannernerilaassappat ilualaarluni, kisianni aamma kalaaliminertornikuulluni iluartarami arlaatungaanik mamalaartumik aamma kingorna kinguleraqarluni. Tassa ukua Imaat. Allanik akertariaqanngillat. Taamaallaat tassa tuinnarsinnaavoq. Ukua imaattuinnarlugit. Taava tassa nammineq iluarisammat arlaannik nammineq aamma imaattorusukkaanni allamik aamma akineqarsinnaapput. Upernavimminngaanniit takanna. Aap, Nuunu, tassa illit immiussinermi uani peqataavutit. Ussilaarpigit? Igaa. Soorunami, mattak sorialeriarlugu, arumaleriarlugu nerivarput. Qanoq. Taava aamma, taava siullerpaamik misilippara, tassami uanga kujataarmiigama sungiusimannginnakku neqit tikaagilluunngilaq, kukkuvunga. Qilalugaq. Qilalugaq. Tassa mamaqaat imaallaat allatulaaq aamma nerivunga. Aamma tassa maluginiarparput tikikkatta qilalugallattartoqarami. Unnulerluareeraluartoq seqinermik kaaviinnaasalernikuummat aqqusinikkut pupuussiarsualerlutik mattaassuarnik ulikkaarlutik naapikkiartornerminni qiimmaallattaqattaartut assut alutornaqaat nuanneqaaq aamma takullugit. Marlunngormat tikikkatta tassami seqineq kaaviinnarami issialluta fjernsynerluta uanga nuersaarujoorlunga pilerparput sunaaffa ataaseq qeqqartoq. Ila seqineq kaaviinnarluni takusinnaallugulu qilalugarteqarsimasoq. Et nuannerujussuarluni uanga aamma aatsaat takuvunga qilalukkami tikiisisumik assut alutornarujussuarluni. Immaqa uluaqqalaartigalugu immaqa uluak alleqqilaarpoq. Tikikkattali ullut tamaaviisa mattattorpugut. Piisaangaarpugut mattannik. Aap, aamma Upernavimmi soqutigineqartut ilagivaat tassa nipilersuusiorneq. Atagulu nipilersuusiornermik nuannarisalik takulaartigu. Mathias Lynge, 32-nik ukiulik, aamma Mathimik taaguuteqartoq, maani ineeqqamini nipilersuusioriartorpoq. Nipilersuusioriaaserlu elektroniskimik taaneqartartoq nuannarilluinnagaraa. Assili nuannarinnarlunga siullermik aallartinnikigalugu nipilersuisaallunga. Taassuma kingorna elektroniski nuannaraleriartissimavunga. Qatsimi immaqa 13-imiigunarpoq aatsaat elektroniskinik tappikujutsuarmik sananiakujuttarpoq. Taava guitarit distorsioni uanga nipit iluarinerusut ukuupput immaqa allaalluni iluarinerusut allaassagaluarput. Uanga sungisimanerigakku ukua. Elektroniskimik nipilersuusioriaaseq imminerminut tulluartuusoq Mathip nipilersuusiorluni misilittaanermigut paasisimavaa. Una appilaarsinnaavara ila. Aallaqqaataaninngaanniit nipai tamaasa suliarisarneri, qanoq uani akiumalersinnarsimagami. Taava qanoq aallaqqaataaninngaanniit nipi nammineq naqqani defaultiminngaanniit nammineq suliarisarneri. Taava allanut atortunik nipinik atortuusinnaasunik ilikkagaqartarnera aqqutigalugu akiumalersorujussuarnikigama elektroniskimut. Taava nuannarineruleriartornikiillugulu. Mathi inuusuttuaqqanik sapaatip akunneranut marloriarluni videoliornermik unnukkut ilinniartitsisarpoq. Taassumalu saniatigut ineeqqamini nipilersuusioriartorpoq. Taamaattumillu nipilersuusiortarnini imaaliallaannarluni unitsissinnaanaviarnagu oqarpoq. Nipilersuusiortarnera ingerlaannaq unitsititsisarpasinngilaq. Ullormiit ullormut sammiuaannarluni. Nutaarnitsaatsersiilaartuaannarpoq. Immaqa pisariaqartinnerpaasarpara. Ingammik misigittungaatigut iluaalliulassimagaanni taava oqaasinngikkaluarluni nipilersuutinnarluni. Imminiarsarisarput. Upernavimmi nipilersortarneq ataatsimut isigissagaanni nipilersortartut amerlavallaanngitsut taamatullu saqqumilaarpallaanngitsut Maati isumaqarpoq. Uanga isumaga naapittallugu Upernavimmi nipilersortartut qanoruna. Ikannginnami saqqummiusut taava ataasiakkaanngillat uteqattaarnerusarput allat imminut saqqummiinnissartik immaqa kisigilattarsimaginarami. Taava elektronisk tungaatigut Upernavimmi tusarnaartitsineq iluamik ingerlasanngitsoq paasigakku aamma kammalaatinninngaanniit. Ilaanni aporfigisarpara taanna kissutsaasiisinnaasaraluarpunga arlaannik appitseqaleraangat appitseqarsinnaagaangat. Upernavimmi nipilersornerup siunissami pikialaarfiunerunissaa Maatip neriuutigaa. Upernavimmi nipilersortartut saqqummiinerulernissaat eqqarsaatinniinnerusarpoq, soorlu saqquminngitsut ikannut. Taava pikkoriffigisassaraluarput nipilersornerup tungaatigut, allanut utaqqiinnartartut immaqaluunniit ilissaaleqisartut apeqqutaassassamassuk. Taava aatsaat naatsorsuutiginaraluarpoq nunaqarfinniluunniit maaniluunniit appisimaartartut ikannerulaaraluarput. Assaat. SMS qanga 2 unippoq. SMS qanga 3 aallartippoq. Tassa SMS-ertitsinermi SMS 2-mi makitaasuuvoq Karen Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq, taamaalilluni SMS 3 aallartittoq, SMS-eqattaarniaritsi. Nå, maani issiaqatigivara Samuel Mørch, tassa Upernavimmi nipilersortartut peqatigiiffianni nipivimmik aallartitseqataasoq. Samuel Mørch, illit Upernavik nipilersornerlu eqqartorneqartillugit qanoq oqaluttuassartaqartippiuk? Utoqqatsippunga toqqusaarluni. Aa, taava Upernavimmi nipilersortartoqarneq nunaqarfiili eqqarsaatigalugit pisiorujorujussuuvugut. Nipilersortartuppassuaqarpugut. Ilaatigut tunuarsimaartuppassuit nalunngisaraagut. Kisianni ilisimassavarput tunuarsimaaraluaratta peqatissarsiorniarsaralutta utaqqisissaqanngilagut, immitsinnut utaqqigaluaratta uagutsitut nipilersortartunngortoqarnaviannginnami. Taamaattumik Upernavimmiit aamma nunaqarfimmi eqqarsaatigalugit ikiuutitaqqissorujussuunikua Upernavik eqqaamiui. Taamaattumik taamaattunik tunuarsimaarasi ikioqatigiilluni suleqatigiilluni nuannernerpaasarpoq. Taanna kinikitsinnguarmiuuvugut, taamaattumik taamatut eqqaarusuppara ikioqatigiilluartarluni nuannersassuusarpoq. Uanga inuusuttuunit nalaani 1990-imi nipiut aallartipparput, taamanikkut nulimiit aallartilluta. Ilaatigut nipilersortarnikuuvugut lille tromme putoornikut, tammit siorna tungaani tammit, tassa lille trommeralugit illuallaat. Taamanikkut katersortarfik ininni tatteqilluni qitittoqartarallarmat, suli aamma tassa maani taamaattoqartaraluarpoq, kisianni taamani allaanerujussuuvoq. Ukiut, immaqa ukiut qulit 20-lluunniit kingumut qivialaassagutta nipilersornerup qanoq ineriartorsimanera immaqaluunniit nipilersornerup qanoq allanngoriartorsimatiginera qanoq malunnarnikuua? Taava uagut siuligut eqqarsaatigalugit nipilersortartut pikkorissassuit isiginnaartarnikivugut nunaqqatigut. Taakkua siammarnikipput Kalaallit Nunaat aamma Danmarkimut. Taakkua qutsatitsaapput uagatsinni ingerlatitseqqinnikiimmata. Taava aamma uagut ingerlatitseqqinniarsarivugut inuusuttunut. Taakkuali tassa tulliipput uagullu ukiut siuamatami siornatigut nipilersortartoqarneq eqqarsaatigalugu. Nuannersorpassuit aamma nuanninngitsut aqqusaartaralugit nipilersortartuuneq aamma imaaginnannginnami katersortarfimmi imaluunniit nipilersortarfimmi iseraani tassa guitari imaluunniit suna arlaat trommi ingiinnarluni pisoqartarpoq. Aamma timersornertullu ippoq nipilersortartuuneq. Sungiusanngikkaanni ullut tamaasa guitari imaluunniit guitarertartuugaanni pinngorusanngikkaanni ilikkariartaffiinngitsoq taamaattumik. Ilikkarusukkaanni ullut tamaasa ariikkaluaraanniluunniit aamma guitarertartuulluni guitari asanarsiartortarpoq ilaanni uanga tassa guitariusaarlunga sinilertarsimavunga taavalu guitari nusullugu allamut illugu ilama pisarpai. Aap. Uani Upernavik, taavalu Upernavik eqqaaniittut nunaqarfiit eqqarsaatigissagaanni nipilersoriaaseq immaqa sakkortunerulaamik oqaatigineqarsinnaasoq taanna nipilersoriaasigineqartoq malunnarsinnaasarpoq. Qanoq aallaaveqarsoriviuk taanna nipilersoriaaseq illoqarfinnut allanut sanilliullugu sakkortunerulaartoq maani atugaanera? Inuusuttut maanna sakkortoorujussuarmik nipilersortartut saqqumilaanngitsut pigivagut. Imaakkami oqarnittut ilaatigut nalisatsinnik puttuteriataartoqartarpoq assersuutigalugu uanga oqartarpunga Upernavimmi Mappiaq trommertartumik amigaateqarpugut. Taava taakkuali sakkortoorujussuarmik nipilersortartut tusartanngilagut suli. Upernavimmiut imaattarpugut, aas taakkuarsuit, taakkuarsuinnaat qasitsitsiniaraqaat. Ila uagut nunaqqatigiit qatsissagut ukiarmi Qaanaamiikkatsiaq nipilersoriaraat nuannarineqartarpoq allamut illualaaraanni. Taamaattumik ilumoorpoq ukua sakkortuut nipilersortartut tassaapput ullumikkut uagut nalitsinni sungiusartarfimmi nipilersortartut peqatigiiffiit illimik atugassaqartitsigut ilaasortagut. Taanna periarfissaq atorluarneqanngilaq ajoraluartumik ataasiakkaanngilaq eqqaassanngikkaanni. Ilaasortanngalluni nipilersortartuuneq ingerlassagaanni sungiusarneq pisariaqartorujussuugami. Taamaattumik nipilersortartut taakkua maanna nalunngisagut sakkortuumik nipilersortartut imminni angerlarsimaffimminni immitsiveerinngorami pillit tassa taakkua periarfissanik immiussaraannili nipit tusarnaarlugit kukkuneq nannanngitsoorinnguinnartarami tassanngaanniit tassa tamakku pinnguarnikut aammali issavaasartut tamakkuninnga aallaaveqartumik maanna nipilersortaqqissappassuarnik peqarpugut Upernavik eqqaani. Taava siunissaq eqqaalaariarutsigu nipilersorneq Upernavimmi siunissami qanoq neriuuteqarfigiviuk? Isumalluarnartorujussuupput maani inuusuttorsuit kisianni una eqqaaqqilaaginnassuara. Tunuarsimaarasi, peqataallusi, suleqataagitsi, suli pitsaanerusumik angusaqarnissarput tamatta takusinnaalissagassi. Samuel Mørch, qujanarujussuaq maani sofami apersulaarsinnaagakkit. Appisimaqataasussaavutit. Tassa appinngaannguaq. Ja. Aap, atagulu Nuunu massakkut isiginnaartunik apersuilaarniannguatsiarpoq. Aap, tassa Upernavimmiippugut, tassa Upernavimmiumik apersuilaasuunga. Aana kinamita, qanoq ateqarpit? Kaalaaraq. Kaalaaraq, Upernavik oqaluttuarsinnaasuugunamita illit aqqutigalutit qanoq oqaluttuassagaluarpa? Asik. Tassa igaanarnami. Upernavik illit qaqugukkut nuannarinerpaasarpit? Tassa nuannariuaannarpara. Ullut tamaasa. Okay. Tassa aamma Knud Kristiansen igavoq. Illit aamma iganeq nuannarivit? Ilaana, iganeq nuannarivara. Uiga aalisartuulluni piniartuummat. Suleertarpit? Suu tamaasa igasarpakka. Arlaannik immaqa massa qilalukkamik, mattaanik suleertarpit immaqa opskrifteqaruttortutit? Tassa uanga nammineq opskriftilertarpunga. Okay. Aamma nuannarivara. Soorlu suut? Matta salaatilertarpunga. Taava aamma qalerallit, frikadellit. akertarpakka. Mattassalaatip opskriftia qanoq isikkoqarpa? Opskrifti taanna mayonnaise taava kaarialilaariarlugu taava akertarpara. Raajat, manniit, puapakka tatigaannarnermik. Tassaana aamma uagut mattaateqalaarnermik. Naatallu mattattullattaagatta. Aap. Uangalu mattassalaat imatut ilisimavallaarnagu. Tassa piisaakujunnermik. Aap. Taava risblanding mattalerparput. Taavalu crème fraîche. Kukkuvugut. Soorlu ajunngitsoq. Toqqallisimarpasipparsi. Okay. Illit qanoq ateqarpit? Paninnguaq. Paninnguaq, illit qassit klassimiippit? Atuartarpit? Okay. Unnummut innajaanngilaarpit? Taava illit sulerisarpit? Puiulaarpit? Kinaana ilagivit? Aana. Aana ilagivit. Aana, illimmi innajaasamaaruttortut immaqa? Naa, seqinersaat kaaviinnarmik innajaartanngilagut. Nuannisarpit unnummut? Ilaana. Qitserivugut nipilersortugut aamma nuannernermik. Arlaannik inuulluaqqusassaqarpit? Ilaana, Paneerannguaq Nuummiittoq ilinniarfissuartoq. Baajerpara. Torrak. Qujanaq. Tassa aamma nipilersortoqartussaavugut, Martineqataa Martin Løvstrøm appissavai Kissalaamik kiisalu Aasalerami. Takanna. Aluunnguit nunaqqatit, ajunngilagut? Aamma sineriammiit tamaasa isumaqarpunga aalaterilaassagisi. Aamma Danmarkimiittoqarpoq immaqa isiginnaartoqarpoq. Tassa uanga pinngortitarsooq nuannarisarput. Taanna aamma pillugu una erinannguaq appinniarpara. Kissalaamik atsernikuuara, Kissalamik. Seqineq nuigaanga nuannaartarpunga kissalaamik tunisarmanga. Pavangali qinngoraangagu nunannguara pilluaammi tunisilluni. Amuunaqimmaat meqaanga aamma illit pillutit kissalaamik tunisigavit. Qamuunaqimmaat meqaanga aamma illit pillutit pilluaammi tunisigavit. Seqinersuaq nuigaanga nuannaartarpunga kissalaamik tunisarmanga. Pavangali qinngoraangagu Upernavinnguaq pilluaammi tunisilluni. Qamuunaqimmaat meqaanga aamma illit pillutit kissalaamik tunisigavit. Qamuunaqimmaat meqaanga aamma illit pillutit pilluaammi tunisigavit. Arunaqiimammeqaanga aamma illit kissalaamilluni singavit. Arunaqiimammeqaanga aamma illit pilluaamilluni singavit. Pilluaamilluni singavit. Ui. Aap, aasalertorsuummat. Tullia appinniarparput aasalerami. Aasalerami kiatsilerluni uilluaatu sukilerlutik seqinersuaq ullareerami inuulluaammaatu qiimanerlutik. Nuannaarpalaarmat, illarpalaarmat, tusarsaasara ilummut ialaartara. Nuannaarpalaarmat, illarpalaarmat, tusarsaasara ilummut ialaartara. Aasareerami kiatsereerluni uilluaammaatu sukereerlutik seqinersuaq kaavilerami inuulluaammaatu qiimareerami. Nuannaarpalaarmat, illarpalaarmat, tusarsaasara ilummut ialaartara. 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 Tusarsaasara ilummut ialaartara. Nuann. Aap, ilaana. Assut nuann, nuann. Tassa oqaatigereerikkatsitut upernaaq manna qangattartitsinerput naggataajugallarpoq, kisianni ukiamut ingerlaqqittussaavugut. Kisianni maannamut illoqarfiit tassa tikinnikuusagut tallimaapput. Siullermik Aasianniippugut januaarimi, Maniitsumiippugut februaarimi, Qasigiannguani marsimi, taava Nanortalimmi massakkullu Upernavimmi. Aperila. Yeah. Naatat, illit taakkunani tallimassaat aallakaatitsivugut. Illit suna eqqaamanerpaavi? Brr, uanga. Asuki, naluara ima tassami immikkuullareqqissaartumik imatut taasaqarsinnaanngilaq. Kisianni taakkua illoqarfinni innuttaasut naapittarneri assut nuannarisaqaara inuilu ilisarinialaarlugit kikkuuppat tassami. Illumi. Uanga puiunngisaannarpara paasiakku Maniitsoq qeqertaasoq. Tassa taanna eqqaa assut. Aamma Upernaviup qeqertaavoq. Aamma Nanortalik. Aamma Nanortalik qeqertaavoq. Ja. Taakku aallakaatitsinnikuunatsinni tigilaarivugut pissutigalugu aamma eqqaamalaarniassagatsigit suut aallakaatinnikuunerlugit. Tassa una ilanngutassiaq alianaartitsilaarniarluta takutinniarparput. Qangattaq aallakaatitassiaq unnuk manna siullermeerluni aallakaatitsisussanngorpoq. Tikitarput siulleq tassaavoq Aasiaat. Naatat, aallakaatitsinissattunut piareerpit? Ilaana, illimmi? Ilaana, ilissimi Aasiammiit piareerpisi? Aasiammiit piareerput, ilissilu nunatsinniittusi isiginnaartusi tikilluaritsi. Tikikkavit? Siarsuk taavalu. Qeq. Tassa unnuk manna aallakaatitsiffigisassatta illoqarfiup ilisarnaataasa Ilamerngui. Nå. Maani najuuttut sumiittugut una? Hej, nivorfiinnarpoq. Saqqarsarneq aammalu immaqa Iipooq. Tassa taakkuulluarsinnaapput massuma illoqarfiup ilisarnaatai. Nå, isiginnaartut sumiittugut una? Sumi? Taamaalluinnarpoq. Ipparsimaarneq, ilivileq, immaqalu aamma iarsiva. Nå, tassa massuma illoqarfiup tamakkua ilisarnaatigisinnaavai. Nå, isiginnaartut sumiittugut una? Sumi? Avannaata Qimussersuaaniit aallakaatitsinikuulluta Kujataata Sikorsuaqarfissuaniit aallakaatitsilluta aallartiinnakaseqaagut. Aasiammiut inussisarnertarujuupput nuannerlutillu. Assorujuk. Aasiaat nuanneqaaq. Silaannarissuaq. Mikiinnarami. Suu. Maniitsoq tikillugu qaqqarpassuaqarpoq. Illoqarfimmiut allat tikikkaangamik ingerlalaaraangamik tammartarput. Qasigiannguit immaqa tusaamasaassutiginerpaavaat anorinnguaq taanna saqqarsarneq. Taanna ilisarnaatigilluartarpaa. Taavalu aamma aasakkut kiattartorujuuvoq, ipperneqartartorujuullunilu. Taakku tassa ilisarnaataalluarnerpaajupput Qasigiannguani. Nanortalik illoqarfiuvoq nuannersorujussuaq, qeqertaavoq, inuit amerlarujussuanngikkaluarlutik kisianni illoqarfik najorimanartorujussuuvoq pisoqarfiulluartarlunilu nipilersornikkut. Ullut ingerlapput sukkaqalutik. Akunnerillu atukkagut ikinngeqaat. Nunatsinni oqariartaatsit nuannersut illoqarfimmiit illoqarfimmut assigiinngilluinnartarput. Ars, immaqa ars. Taamatut. Qanoruna taanna paasisarialik? Asuki soorlu. Ars. Naalisarlugu. Qanga ipoq. Ipoq. Taamaassaaq ars. Soorlu oqariataartarlutik arlaanni soorlu piaarinaattoornaasat. Soorlu. Anaanat ila. Suu. Taamaakuillu. Eqqumiikujuusattut. Aamma qinngasaarinikkaarussuuvoq. Soorlu inuit ilaat tikikkaangamik aperisaramik. Tikikkavit? Maniitsormiut ileqqorigamikku. Apereriataarlutik. Tikikkavit? Tikereersoq aperillugu tikinnersoq. Rallak siarsuk. Ipoq, tassa taamatut, tassa oqariartaaserivaat ipoq. Qanoruna taanna paasisarialik? Soorlu piaarigaanni ipoq. Soorlu taanna Aasiammiut ila nangutigivaat ars. Taava maanimiut ars nutsissagaanni ipoq. Maqiarsuakakasua. Asiki. Qanoruna taanna paasisarialik? Soorlu naluara immaqa taamatut. Iarsuakakassua. Maniitsoq. Qujanaq. Maniitsoq. Qujanarujussuaq, tamassi qujanaq isiginnaarassi, ajunnginniarisi, sapaatillu akunnera, naalluarisi. SMS qanga 3 unippoq. Yes. Taamaalilluta aamma imaallaat takulaarpagut pisimasut uani Upernaami. Tikikkavit? Aas. Taava, okay, taava, som SMS-ertitsinermi kingullerpaalluni makitaavoq Rebekka Petersen Niaqornaarsumminngaanneersoq. Yes, atagulu. Hov. Makitsilaarallarta. Siullermik Hanne Brandt Qasigiannguaninngaanneersoq makitsissutigissavarput qassinnassagamita. Aana. Ta-la-ta-ta. Ta-la-ta-ta. 10.000 kroner. Taava Karen Berthelsen Sisimuninngaanneersoq qassinnarpamita. Ta-la-ta-ta. Ta-la-ta-ta. 4.000 kroner. Taava Rebekka Petersen Niaqornaarsummioq. Eqqoriapajaarsinnaavarput, kisianni takutitaalerparput. Kisianni tassa 6.000 kroner. Yes. Ja, taamaalillutalu qangattaq upernaaq manna naggataartoq naanialissavarput. Aap, tassa qujanarujussuaq isiginnaartartunut, Upernavimmullu qujanarujorujussuaq. Aasaanerani aallakaatitsinngiffeqareerutta ukiaru, tassa septembarimi, septembarip 27-anni aallakaatitseqqittussaavagut. Atagu. Ataatsikkut oqassuugut, aap, sumiissanerluta. Ja. En, to, tre. Qaanaaq! Ja. Qaanaarmiut, qilanaarnaqaaq naapinnissarsi assorujussuaq. Aap, tassa unnuk manna qujanaq taavalu sinerissatsinni isiginnaartusi. Unnuk ingerlateqqilluarniarisi. Ajunnginniarisi, sapaatillu akunnera naalluarisiuk.